Azul, mreḥba yes-k a gma, mreḥba yes-m a weltma, ɣer tedwilt akka tamecṭuḥt. I ttmenniɣ ad tili d ssebba n lferḥ i tmeddurt-ik, i tudert-ik. Saki bɣiɣ ad cerkeɣ akked-k yiwen uxemmem i ttmenniɣ ad yili d ssebba n lbaraka. Di Matta 5:23, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Mi ara tekkreḍ ad tmuddeḍ asfel i Sidi Ṛebbi." Mi ara tekkreḍ ad tmuddeḍ asfel i Sidi Ṛebbi. Di tmeddurt-nneɣ, nekkni yellan d arraw n Sidi Ṛebbi, ur nezmir ara ad nefk asfel n lḥayawan, neɣ n lweɛda, neɣ n lḥaǧa i Sidi Ṛebbi. Iseflawen i d-yeqsed Sidi Ṛebbi di tektabt-agi, neɣ iseflawen i d-yeqsed Sidi Ṛebbi di tseddart-agi, yeɛni mi ara tekkreḍ ad teẓẓalleḍ, mi ara tekkreḍ ad tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi, mi ara tekkreḍ ad truḥeḍ ɣer lmeḥḍar i wakken ad temmeslayeḍ akked Baba-k yellan deg yigenwan. Iqqar-d tikwal yettili yiwen n lmuckel. Lmuckel akka, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, d akken truḥeḍ ad tefkeḍ asfel i Sidi Ṛebbi, deg umkan n iseflawen temmektaḍ-d. Deg umkan n iseflawen temmektaḍ-d. D acu d-temmektaḍ? Temmektaḍ-d d akken tesɛiḍ ugur akked gma-k neɣ akked weltma-k, neɣ akked walbeɛḍ. Awal n Sidi Ṛebbi yettunkuraji-aɣ, yettceǧǧiɛ-aɣ, mačči i wakken ad nqerreb ayen din ar zdat, lameɛna yeqqar-d d akken asfel-nni tewwiḍ i Sidi Ṛebbi, eǧǧ-it ɣer tama n ufakan, neɣ ar tama n umkan-nni anda akken i ilaq ad tefkeḍ asfel i Sidi Ṛebbi. Asfel-agi, ama d taẓallit, ama d leḥmadi, ama d la louange, ama d le culte personnel n dagla-k, iqqar-d d akken temmektaḍ-d ad txedmeḍ yiwet n tɣawsa. Eǧǧ asfel ɣer tama n ufakan, mačči sufella n ufakan. Mačči alamma teẓẓulleḍ, neɣ alamma tlewwiḍ, neɣ alamma tḥemdeḍ Ṛebbi ara truḥeḍ ad temsaraḥeḍ akked gma-k. Xaṭi. Lḥaǧa ara txedmeḍ, sers-it ɣer tama n ufakan. Lmeɛna-yas Sidi Ṛebbi ur yetqelliq ara ɣef iseflawen n dagla-nneɣ. Parce que yebɣa iseflawen Sidi Ṛebbi ara nmudd s yilsawen-nneɣ, ilaq ad ilin d iseflawen yesɛan rriḥa n lḥeqq zdaxel n wulawen-nneɣ, ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Iqqar-d d akken ad truḥeḍ ad temsalaḥeḍ qbel akked gma-k neɣ akked weltma-k. Ad temsalaḥeḍ uqbel ad tefkeḍ asfel i Sidi Ṛebbi. Ɣef annect-agi a gma neɣ a weltma, acḥal d abrid nkeččem ɣer lmaqadis. Acḥal d abrid nkeččem di lxulwa n dagla-nneɣ, nettẓalla, nettḥemmid, nettlewwi isem n Sidi Ṛebbi, lameɛna zdaxel n wulawen-nneɣ, tikwal mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata, mačči d rebɛa n yemdanen, mazal ur nemṣalaḥ ara akked-sen. Sidi Ṛebbi ak-iqqar d akkenni, nekkini ur tqelliqeɣ ara, neɣ ad s-iniɣ ifat lḥal, neɣ ad s-iniɣ asfel-nni-inek ad yexṣer, xaṭi, ɣulli-t, anef-as kan ar tama n ufakan. Zwir mṣalaḥ akked gma-k neɣ akked weltma-k. Axaṭer kra n usfel ad tqeddmeḍ i Sidi Ṛebbi, yella lemṛaṛ zdaxel n wul-ik. Tella cceḥna zdaxel n wul-ik. Ur yettwaqbal ara deg igenni zdat lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi. Ɣef annect-agi, ay atmaten, a tiyessetmatin ɛzizen, ad nṭil ɣer wulawen-nneɣ. Ass-n Sidi Ṛebbi, anwa-t neɣ d anta-tt la personne mazal ur s-smiḥeɣ ara, mazal ur tt-ssipurtiɣ ara, mazal ur ttemɛamaleɣ ara akked-s s leḥmala n dagla-k. Beggen-iyi-d i wakken ad ruḥeɣ ar ɣur-s, ar d as-iniɣ, iyya ar nemṣalaḥ, iyya ar nemsefham, semmeḥ-iyi, ɛfu-yi, serreḥ-iyi, am wakken daɣen nekkini ɛfiɣ-ak, semḥeɣ-ak, serrḥeɣ-ak s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Aytmaten-iw, a tiyessetmatin, Lmasiḥ yenna-k, qqaren-d, teslam qqaren-d, ad tḥemmleḍ aḥbib-ik. lameɛna ad tkerheḍ aɛdaw-ik. Meɛna nekk a wen-d-iniɣ, ḥemmlet iɛdawen-nwen. Barket wikad i ken-ittneɛɛilen. Ẓallet ɣef wikad i ken-ittqehhiren. A gma, a weltma, Lmasiḥ yenna-k ḥemmel, barek, ẓẓal. Ass-agi ur k-d-heddreɣ ara ɣef yiɛdawen. Xas akken aɛdawen d agla-nneɣ d cciṭan. Mais est-ce que llan watmaten ass-agi zdaxel n wul-ik, zdaxel n wul-iw? Zmer lḥal zdaxel n uxxam-ik. Zmer lḥal d tameṭṭut akked urgaz-is. Zmer lḥal d argaz akked tmeṭṭut-is. Zmer lḥal d atmaten zdaxel n twacult. Zmer lḥal d atmaten zdaxel n tmezgida. Zmer lḥal d albaɛḍ iqeddacen, d albaɛḍ n tqeddacin. Ijerḥ-ik, iqerḥ-ik, yerẓa-k. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ ass-agi, leɛfu d ḥellu, d tuffɣa si lḥebs n lemṛaṛ. Annect akka k-ǧǧiɣ di lehna d lxir a gma, ar tedwilt nniḍen. Ḥader iman-ik.